Hello ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksotaimo da·alni gitalgipa video-na. Degimna ripengrang, anga da·alde ia angni chingni nok sa·ra mikkango merong chuchaknarang gita man·dikamo, degimna mikka watchirangde man·dika, a·mangrang dapek dapek daka, uni gimin anga da·ode salak mitingon tarisoenga. Niko anga ro·ong an·ching simen on·e manaiko tarigen, merong chuchakna gita on·tisa namkalgen neming. Aro a·wekarang on·tisa simenrang on·ode namkalamo na·simangba uia. Degimna iako anga da·alo tarina gita sikenga. Na·simangba niangna man·gen. Anga maidake taria, joljolni video-ko na·simang niangna gita man·gen. Degimna ripengrang, anga da·ode ia ro·ongko ino on·atna gita sikenga. Ia a·arangde rakno ia ro·ongko ia a·mang rakna gita ro·ongko on·atna gita sikenga.